Ma olen väike, olen alles väike ja päris koolis veel ei käi. Ja minu väike karupeake on karutarkust täis. Ja minu mõmmibeebi on minu sarnane, nii armas väike karu, nii pehme, karvane. Mul on ka aabits, see on karuaabits ja selles aabitsas on A. Ja kui ma õpin tähed selgeks, siis veelgi targemaks ma saan. Ka ema ütleb mulle, sa oled virk ja kraps, nii armas väike mõmmi, üks toore karulaps. Mammi, beebi, juba ongi hommik. Oi, päike on juba nii kõrgel. Küll tahaks seal magada. Mammi, beebi, tead, mis teeme? Tõmbame teki üle pea, siis teki all on öö edasi ja päike ei saagi meie nina otsa kõditada. No, ära siputa, tule teki alla. Nii, noh, oled teki all. Tobli. Mammi. Mammi, beebi. Mammi. No küll on unekaru. Jah, läheme kõditame teda päntajalgadest. Lähme kõditame, Läheme. Päike ei tohi mu varbaid kõditada. Päike! Tere! Tere hommikust teie olete! Meie ikka! Tere Mati ja tere Kati! Sina veel magad, aga meie läheme juba kooli. Mis sa unes nägid, et sa nii kõvasti põõnasid? Mammi, miks sa meile eile kooli vastu ei tulnud? Jah, me ootasime sind. Jaa, kas sa enam ei tahagi tähti õppida või? Ei, mul on kõik tähed selged. Kõik, nii palju, kui neid üldse on. Kõik selged? Jah. Selged? Kõik. Selged, jah. Nii palju, kui need üldse on. Aga kui palju siis neid sinu arvates on? Kõik selged. Mammi, sa räägid väga segaselt, mina ei saa mitte midagi aru. Neid tähti on... Kuidas sa nad selgeks said? Ei, seda ei tohi öelda. See on saladus. Rebase Rein ütles, et seda saladust ei tohi rääkida. Rebase Rein? Teate, siis see on väga kahtlane lugu. No aga näita, kuidas nad sul selged on. Näita jah. Hea küll, aga tõuske püsti ja keerake seljad. Olge natukene aega teistpidi. Ja pange käpad silmad ette, ruttu. Hea küll. Ja piiluda ei tohi. Ei piilu. Kati ka. Ma ei piilu. Kas juba võib? Ei või. Veel ei või. Kas nüüd võib? Veel ei või. Ma tahaks kangesti piiluda, mis sa teed? No nüüd võib. Kas nüüd võib? Nüüd võib. No ja mis siis? Noh, näete nüüd. See on A. Jaa, see on A. Aga selle A me õpetasime sul esimesel koolipäeval selgeks. Jaa. Noh, aga see näiteks on I. Ikka, selle mina õpetasin sulle selgeks. Mäletad, ma rääkisin veel I-tähe muinasjuttu. Tahad, ma räägin sulle praegust ka? Ei, aga näe, Kati, vaata, see on nüüd U. On jau. Ja see täht on E. E, jah.
Nüüd keerame lehte ja see no täht... aga see? See täht on nüüd... Ja, mis täht see on? See... No? Mõmmi ei teagi. Aga Rebaserein ütles, et kui panna ööseks abitspadja alla, siis lähevad kõik tähed nagu njuht ise pähe. Oi, mõmmi, ja sina uskusid? Aga Rebaserein ütles, et nagu njuht... Oi, mõmmi, kas sa tõesti siis ükskord sellest ei ole aru saanud, et Rebasereinu ei maksa uskuda? No miks ei maksa? No, võib-olla seekord tõesti ja Reino rääkis valetas. Aga mõni teine kord ta räägib päris tõsist juttu. Teie hoiate kõik ühte kampa. Mis me nüüd kohe ühte kampa, aga Rein on minu sõber ja sõbra eest peab ikka... Hea küll, olgu pealegi, aga meie peame nüüd kooli minema. Tule, Mati, muidu jääme hiljaks. Nägemiseni. Nägemiseni. Ja taega? Ja taega. Mõmmi, beebi, kus sa oled? Noh, kuule, kas meie nüüd magame edasi või tõuseme üles? Päike on juba päris kõrgel. Ei sobi vist nagu enam magama heita. Oi, sa vaata, mis ema on meile jätnud. Oi, saia ja mett. Ei, enam me ei maga. Hakkame kohe saia ja mett sööma. Hommikul paistis päike nii kenasti. Nüüd hakkab pilve tõmbama. Hakkab vast veel sadama. Ja mina tahtsin täna pesupäeva korraldada. Kuule sina, ilmatark. Ütle, kas hakkab sadama? Ei hakka. No. Pilved on õredavõitu. Õredavõitu? Kui sealt sellelt pilvelt nüüd tulebki, siis väga väike sorts mööda läks. No jah, kus sa tema sisse näed, kas ta on õre või paks? Ja kui tuleb ikka niisugune sorts, et ma ei saa oma pesu mitte ealeski kuivaks. Ei, kullake, mina tunnen, pilvi on igasuguseid. On tihedaid ja on hõredaid, on valgeid ja tumedaid, on kõrgeid ja madalaid. Kui sa vaatad neid iga päev, saad nende hingeelust aru. See on taevane elu. Sina ütlesid mulle ükskord, miks sa ikka ala lõpmata neid pilvi vaatad? Tee ikka tööd kah. Teeme. Nii et sina siis arvad, et hakkame ikka pesupäeva korraldama? Hakkame. Oi, siis hakkame aga kohe pihta. Mina lähen toon toast pesu, sina mine too ajast vett ja kähku. Lähen korras. Noh, mõmmi, beebi, nüüd on meie kõht mett ja saia täis ja nüüd me võime hakata mängima. Mõmmi, beebi, teeme nii, et... Mõmmi, beebi, täna mängime mesimummi. Meie oleme mesimummid. Zum, lendab mesimumm. Zum, lendab mesimumm, lendab õielt õiele, metta korjab, zum. Lendab mesipuu poole. Zum, lendab oma tarusse. Zum. Mami, Mami, kus sa oled? Mami, vasta. Mami. Mis asi see siis on? Just nagu oleks kole palju mesilasi kuskil. Seal peaks ka palju mett olema. Mis?
Siin paistab üks õige pirrakas mesilane olema. Zum. Olen mesimumm. Mesimumm. Siin sa mul siis oledki. Mesimumm, aga miks sa siis tünni oled roninud? Ema, see ei ole tünn, see on mesipuu. Zum. Mõmmi, kas sa oled väga virk mesimumm? Olen küll. Siis näita mulle, kuidas see virk mesimumm mesipuust ruttu välja tuleb. Zum lendab mesipuu pool. Sina virk mesimumm, tule nüüd õige ruttu mulle abiks. Täna hakkame pesupäeva tegema, pesupali vaja keset õue viia. Ema, kas meil tuleb täna pesupäev? Meil tuleb täna pesupäev ja palju puhast pesu. Pesupäev? Oi, mammi, ja peale selle ma õpetan sulle veel ühe tähe selgeks. Põhtähe. Pesu hakkab põhtähega, palju hakkab põhtähega ja puhas hakkab ka põhtähega. Põhtähega? Jaa. Pesupäeva põhtähe? Jaa. Ema, ma toon kohe abitsa, näita mulle, missugune see põhtäht välja näeb. No? Näed, kas siin on põh? Ei, siin ei ole. Vat. Näe, vat see ongi põh. Kas see on põh? Jaa. See on siis põh. Põhtäht mul peas, põhtäht on mul peas, põhtähel. Pesupalis on hea, seal lipsab seep ja vahutab seep. Põh ise nagu peenike toob. No, näed, kui kenasti ruttu sul see põhtäht pähe jäi, kohe nagu plaksti. Nagu plaksti läks pähe. Aga nüüd ei ole aega enam raisata, nüüd hakkame kohe pesema. Ema, Jaa. sina pesed suures palis, aga mina pesen oma pesu väikses palis. Pese. Nii. Vesi on juba kohal. Vesi on juba kohal. Üks ämbri täis läheb pesupalisse. Teine tünni pesu loputamise jaoks. Palis on vett päris paras jagu. Jah, palis on küll paras ports, aga tünnis on veel vajaka. Vajaka. Tünnis on veel vajaka. Ema, teie pesete isaga oma pesu suures palis, aga meie peseme mõmmi-beebiga oma pesu väikses palis. Peske, aga kas siis mõmmi-beebi oskab kah pesu pesta? Ei oska, aga tema vaatab pead, kuidas mina pesen ja õpib. Ema, ulata nüüd mulle seep. Palun, pese sina seebiga, mina pesen jälle pesupulbriga. Kõigepealt tõõrume, vaata mõmmi-beebi, seepi pesule peale. Nüüd on küll paras ports. Jah. Nüüd on küll paras ports. Nüüd on ka jah paras ports. Pesemisega pihta hakata. Hakkame pesuga pihta. Mu särgid kõige pisemad, need pesen puhtaks ise ma. Oma väiksed püksid ka ma nühin puhtaks üksinda. Sulp, pesen puhtaks ise ma. Sulp, oma väiksed püksid ka. Jala rätib, kätte rätib, kaela rätib, nina rätid, undrukud ja paad ja püürid, mina puhtaks püürin. Aga karuisa, sina pese suured voodilina. Olen nõus, mul on kõige suurem jõud. Teise
juuksed üles käärin ma, hakkan seepi määrima, lõuga linale ja ka mõmmi ninale. Sulla, solla, seebi mulle täis on vali, pesemine lust ja nali, siuha-sauha seebi vees. Sulla, solla, valge seebi vahu sees. Kõige lõpuks peseme pudi-padi esemed, mina pesen põlled, sallid, pruunid, sukad, sokid, hallid. Mina suured karupüksid, sulla, sulla. Mina mõmmi beebi püksid, sulla, solla, sulla, solla, sulla, solla, sulla. solla. Seebi mulle täis on vali, pesemine lust ja nali, siuha-säuha seebi vees. Sulla, sulla, solla, valge seebi vahu sees. Sulla, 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 sulla. Ja pirakki. Siin käib üks suur pesupesamine. Tere, karupere. Tere, karupere. Need on nii hirmsas tööhoos, et need ei kuulaks vist lõvi mörgamistki. Teeks ikka ühe väikese naljaviguri. Teeks veel ühe viguri. 2 vigurit on ikka parem kui 1 vigur. Kikeriki! Kes see seal kirjub? Miks see rebase Rein nii kiiresti ära jooksis? Ju see rebase Rein tegi jälle oma vigureid. Tahtis vist teha, jah? Vaata, mõmmibeebi, minul on nüüd... Mõmmibeebi on kadunud. Hakkame koos mõmmibeebit otsima. Mõmmibeebi. Mõmmibeebi. Hüüa siis vastu. Mõmmibeebi on üleni märg. Ujub siin. Ujub. Mõmmibeebi läks ujuma. Mõmmibeebi, no kes see siis nii märg... Kas rebase Rein viskaski su siia sisse? Ahah, tule ma kuivatan nüüd su ilusasti ära. Sina, karuisa, tõmba nüüd nööri ülesse, siis saab mõmmibeebi nööri peale kuivama panna. Jaa, mõmmibeebi on üks ujumise meister. Mina olen kõige parem nööripanija. Ma panen nüüd, kas nööri panen ma majast põõsani või panen põõsast majani. Pane ükstapuha, nii kui ta süda lustib. Lustib. Nii. Paneme nüüd kuivama. Palun. Nii, nüüd paneme pesu. Pesu kuivama, puhas, lõhnav pesu. Päike paistab, puhas pesu. Pesu kuivab ära, siis saab selga panna. Pesu kanda, pesu puhas. Täna oli meil küll üks tore pesupäev. Oli küll. Ema ja isa, see ei olnud üldsegi pesupäev, see oli üks laulupäev. See oli laulupidu, täpselt laulupidu. Aga kas teie teate, millega üks korralik laulupäev ja pesupäev lõpeb? Ei tea. See lõpeb nüüd preemiaga, oodake natukene siin. Oi. Isa, kuule isa, ütle, mis see preemia on? Autasu. Kas magus? Võib-olla magus. Magus autasu. Palun. Aitäh. See ei olegi preemia, need on suhkrukringlid. Ja need on suhkrukringlid ja preemia ja mõmmi, ütle, mis need veel on. Mis see veel on? Mina küll. Mõmmibeebi, kas sa tead, mis ta veel on? Ema, meie küll ei tea. Mõmmi, see on pehme põh. Pehme põh? Pehme põh.
pehme b. Põh-täht. Oh, kas see on siis põh? See on põh. Pehme põh. Mul selge on põh, see naljakas täht, see suhkrukringli sarnane täht. Põht laulab nii ja naa minu suu. Baba, bebe, bibi ja bobu. See on siis põh-täht. Jaa. Mõmmi. Näe, mõmmi beebi. Mõmmi beebi. Aga beebi algab ju ka põh-tähega. Algab küll. Beebi, beebi, beebi. Mõmmi, aga kui sina olid veel pisikene beebi, siis mina laulsin sulle tihtipeale seda laulu, et Kaaru ema võtab seebi. Seebi. Peseb puhtaks mõmmi beebi. Beebi. Peseb varbad, peseb saba, peseb puhtaks mõmmi beebi naba. Naba. See on väga ilus laul. On küll ilus laul. Aga isa ja ema, ma võiksin ju oma beebi ka puhtaks pesta. Ta on nagu nii märg. Pese. Karumõmmi võtab beebi. Peseb puhtaks mõmmi beebi. Beebi. Peseb varbad, peseb saba, peseb puhtaks beebi naba. Karu beebi. Võtab see.